Kechok alam chethanpo lapen ilitum jasemet pet ke kechok ke council kachari atum chokchelo. Ta rat along ta nani ke kechokche thedung thedong kechokche do, halaso kechokche ke itum khei angbong ta chepakeng nanglang dopiklang. Lasi halaso abang ta kachingki abang ke khei angbong ta halaso kachingki than abang hala abang ke pedoponpo apotsi rat do-an aphan ke laso abang alamsi pachinipon chotpo non amat ke. Lasi non laso angbong pen tame kachesong ke ingtonponpe, along along ta kachesong dobom, along along ta rat pen pusi chitobom. Athe labangso rat kachiklo dak ke abang ke kachingki lapen nelitum aphan nangkelang aphan kali. Nelitum aphan nangkelang aphan, nangpathe aphan, nangkarcho aphan kali. Ladak ke abang ke ning kachepathe, kachingri kachepaklang lapen anparta kachingvai pen lamthe kachepachoi kevangji lang arni kopisi klem athe, a Karbi Anglong si jutkoklo, a Karbi Anglong si nangvir-etlo, a Karbi Anglong si ingsamklaklo pulotangte non anuttin a Karbi adiang chun long don, anuttin a Karbi aning long jongsi non ave pulotangte komatsi kedeng lapen komantusi labangso mathapon apotsi nelitum ahin pen abang ke laso kangchir kalang-it pen itum abang non rat amek pranglo, la non kevangji lang arni kopisi keklem hala ke rat alongsi arpu dolo athe, anuttin a Karbi ta nelitum ke Karbi chechini ra, anuttin a Karbi ta Karbi atum arjurep tha, lapen nelitum aphan ke solidarity nangpilo, support nangpilo, long live, zindabad, karcho, nelitum a-support ta nangtum alongsi dolo, nelitum ahirjume ta nangtum alongsi, hala le kenai kali pu kecheng mar pu-etlo. Nelitum ke, nelitum aphan kenai ke, nanglitum nangli konatsi karjap ma halaso chatai pen nanglitum mata nanglisi chepadotha. Nanglitum mata arjaptha, athe nanglitum abangsi karjaplo the, ban madu aphan ta don, nelitum ta songjalo Karbi Anglong along kedo-an Karbi atum an ke, anuttin asi chepado nangpo atum saiselo. Apotsi dak prekjam a-party pen abang, prekjam asong pen abang, lasi non laso tomon jongsi isi bak jongsi lamrai mesen Karbi phurkimo along jongsi itum ret thekthe pulote kevangji lang arni kechesong abang ta ave thudetpo athe, epran chethong rut aphi ta jongsi itum jat ta isi atomon jongsi pajap thekthe pulote mo kevangji lang ove ke chesong ta kopi ale si dolang, halaso aning abangsi dothurongpo lasi. Tangte kadokave la nanglitum la rat ameipi doji pu ke bangso adim along te. Rat ameipi kedo ke dak kachesong ke aklam along masi do-ikpo ho. Ladak konatsi non kachesong bom ma Phelangpi, dak la Kopili College adung ladak si rat ameipi dopo asuri armung. Halaso arni abang ke tangthu-ong bene Karbi Anglong tame pirthe hithi kulat chingkir-et si ladak laso arni abang ke Karbi angthek si dochotpo. Mane pe sarpi chevan chevanpo, mane jambili thon vanpo, mane poho chepaklang, mane pekok chepaklangpo, pirthe te halaso arni abang ke Karbi angthek si klangchotpo. Lapen anparta me halaso arni abang ke jasemet abang ke la ko-an ma kachingri thek, Karbi atum sunek sunok ko-an ma kacheto kachingri thek halaso arni abang ke, halaso amei mata ahemphu ke recho si ahemphupo. Rong asar habe Karbi chatdi si ahemphupo dak ke, badu aparty asong chepaklang longlelo. Komane party asong abang dak ke Karbi pu bisar si vangpo, methang angbong chepakengpo. Lasi halaso arni asuri alak armung ko-an ma kachingrum thek. Halaso kachingrum helo Karbi atum kevangji lang arni paklangji ke. Lapen halaso arni kachingrum sunek sunok langlo pulote Karbi atum aphan aman ke halaso arni si theponpo. Halaso arni si Karbi ardi dhutpo, arahi abang halaso arni abang theponpo lapen halaso arni si kathri abang chengpo. Lasi jasemet abang ke non amat ke kachingki kachethanpon keklem kedampon angdeng abang rat aphan ke la-ansi pachiniponpo. Netum ke niphai 22 chingki than thekthe abang ke ilitum invitation nangpi tame laso atengsi kachesong abang ke pusi pardunponpo, ha plengpletik chunchetik pusi dambompo. Te tangte labangso kachingki along komat mat atum si kachingkiponpo labangso? Ladak kachingki kachethan along abang ke nelitum ke kedunde aphansi kachesiklo non ateng pulote hete lake nelitum bang sirkep akemang kali ke Karbi akemang lapen Karbi si kesung pusi Karbi kesung alam si chethanji apot dak abang rong asar dopo, habe pinpo dopo, recho atum dopo, lapen dak nelitum dak bang sirkep mane inut banghini do tahai lo, lapen havar asongja inut banghini atum chephapo. Havar asongja the dak party asong pen chephai kali, havar asongja si pangthekpo, halatum si jokjak, hala havar asongja abang ke the havar arat si kachetong pulotangte, havar asongja abang ahavar tin tame isi ahakhi asonsi hala abang ke rat pen kachingki rap asonsi manpo the, asuri 2300. Nagaland border pani pilong tame Karbi Riso atum aphan areng kepaso bang phli aphan. Lasi labangso aphuthak non nanglitum la hunger strike kachesong ahin pen pi pudunde? Laso abang ke lake ingtontelo. Nane reng eso tangho, nane aphan kelangrem tangho, nane apran kedam pu hala ke non ateng pu ingtontelo. Lasi amutpi abang ke Karbi atum abang isi akachingri kacheto lapen Karbi kachepathe. Ahokpet ke laso hunger strike itum Karbi aphan kangthur chot ke ilitum ke ho. Karbi aphan kangthurlo, Karbi aphan kapacheto kar isi kangthur ason laso ateng pensi amek ta prang ta pranglo. Lasi Karbi atum ingklingvet, eklaivet, Karbi kachepathe, Karbi kachinghon lapen Karbi halaso arpu abang chechinire pen arjaplo bune kevangji lang arni ke bang jok a-Karbi ta areng soselo. Athe non ke isi kaphere dokok. ne chedandun nang ta ne phit malo nangkarjapdunpo pu kaphere dokok ako bangso ke lasi nangkachechar ke. Thengkok kok ra latum ne Karbi atum chingrire. Cherapre. Pu apotsi bang nanglangphlot. Apotsi bang nangtheng nangchokpo, epran armunlo pini Orewell Timung thilotlo, alomso chehang jojo ingsamrilo. Pini hadak pini CM Tuliram Ronghang itum council CM ningke pini langam ti por bi hadak. Kaziranga kejuilok bang nana nesi kejuilok. Tangka lakh kep pilo. Boreng varsai pilo, ingsamri. Lahelo mane monit inut apran anam ke. Apotsi laso areng hu keso ke lake ahokpet ke bang nanglangphlot apotlo. Nanglangphlot bang itum party amen pen kachethak, song amen pen kachethak, Karbi hijan kachepathe thekthe, Karbi komatlo pu chinine, labangso alongle Hemphu komatlo pu chini ahokpet ke ne Karbi pu, Karbi komatlo pu amethang pen kachechinine apotsi ne longle pu ta chechinedetlo. Chinghon thekthedetlo, Karbi hijan cherap thekthedetlo. Bang akhai ke lapu kali ke. Komane inut bang Dimasa aphan chutkok tha, nangcheborpakji. Komane Bengali aphan chutkok tha, cheborpakji. Minute minute bang chesunokji meso ason. Ta Karbi akhai along achonat itum ke lason kesunok thekthe ke, cheborine thekthe ke. Apotsi laso kachesong helo phurkimo kiripo. Laso kachesong helo kachingri ta, chingri thek, chingri thekthe, chesong thek, chesong thekthe ta, laso kachesong pensi angthek bang thekpon longpo apotsi Karbi Anglong arat do-an aphan ta. Anuttin mana nelitum ke phlak nang-en phlak-etlo. Party amen en-edetlo, song amen en-edetlo, dhorom amen en-edetlo. La-an ta kalilang. Nelitum bang sirkep dak kachesong ta netum an nangchiniri ti. AR jeta nangpangthekri. Ne men itum amen nangchini nangnelo. Poho narbakri, nangrori. Kevang atum an badu le vang ta dak ke kachesong ahemphu lo. Kachingki ta rat atum le chingkinoi. Lapen rat atum aphansi arpu ta hodai koklo. Songja atum aphansi arpu ta hodai koklo. Lapen anparke phlak no long parke. Lapen pini Karbi chadi Karbi atomon pen kachingrum kachesong kachingki la-an phlak lor aphi ta jongsi itum chingri thekthe, chinghon thekthe, epran chipidet ana che ardi chipi-ekthe pulote penap penapdik, komane isi jongjong asong pen, komane asong amen enlor pen rat aphan karjap kachesong pen kapachundet pi hala helo pi kelang. Wala ong un-e ongpo. Pini ke recho amen si enlo dak, rong asar amen si enlo, habe pinpo amen si enlo. La Karbi amen ke-en, Karbi si chepangtheklo pini ke. So pasi pini ke non Mahamaya pen vanglo, Bithung pen vanglo, Korkanthi pen vanglo, Chinthong pen vanglo, Rongkhang pen, Amri pen, puta ha, Lumbajong pen, Duarbagori pen, Nilip pen ta vang atum dolo ke. Pi apotlo pulote havar arat lapen havar asongja si chepangtheklo. Lasi la havar arat, havar asongja chepangthek. La-an ta jongsi chingrum-ekthelang pulotangte Karbi atum ke chingrum thekthelo. Song amen ong, en ong chingrum thekthelo si lake phlakvetlo, thuvetlo, anuttin a-Karbi atum ta songjapo kachehok long, lapen aman kachedeng long, lapen arpu kachedeng long ke, lahelo jasemet pet atomon ke lapen anparke avelo. Lasi halabang ke anuttin a-Karbi ta matha parsikpo, halabang nelitum labang si ningthelo. Nanglitum la tarik 6 pen non pini tarik 19 anlo, laso angbong nanglitum la CEM ba Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine kachechak dolo ma? Ute tarik pine son chepathik tang dolo ma? Alanglitum chingki nang pu isi invitation letter ke nangpilo, lapen arni hot nang isi nangpulo. Lapen pini chingkiji, ahokpet pini pulo ta pini bang ta recho bang apor ave, kaprek la Honghari chingrum amei, Aron Barim chingrum amei pu isi dok thukoklo. Ma non bang ke niphai 24, niphai 21 kali 22 angbong si kachingki kachethan padoji pulo lasi. Halaso kachingki chethan abang ke mo apor anglerok si chini poteme apor abang ke halaso arni si kachingki kachethan nangji pusi non amat ke nelitum along lamthe nangpale lasi. Kachingki nang pu ke alanglitum bang nangpulo tema. Chethan nang pu ta nangpulo. Halaso kachingki kachethan along si kechunji angdeng hadak si chinipo lapen nelitum det ke kachingki kenangsot ave lapen nelitum ke kachingki along bang ta jasemet pen bang ke penang ason nelitum det chingki ke dak rat ave pu nelitum chingki ke bo halaso bang kachepaklar daklo. Lasi halaso nelitum hala kachingki arni le nanghot puvoiphit pusitame nelitum labangso kachesong abang ke ington ponpe lapen labangso choche junje kachesong abang labang ke laso atengsi ponthor pothe kecheng pen rat athengno abang ke chethanlo, kecheng pen rat aphan abang ke isi abang ke tangdaklo labang ke kepleng kechok lapen athon rore lapen keklem kedam theklongle tik abang ke nelitum ahin pen abang ke kachesong abang ke ington ponpe. Laso atengsi lapusi ta ponthor lasi ahok alanglitum kachingki arni le hot puvoiphit pusitame kachesong abang ke hala abang ke lapusi damthorpo. Lapen hala kachesong kachingki arni ta jongsi plengple chunche lapen kachingvai ta nahok ta lele pulotangte kachesong laso pensi ingni ponthipo. Pini abang ke nelitum ta ke bang sirkep. Ta halaso arni pen kachesong ke asuri armung si chesong tahai, halaso arni chesong tahai kalilo, asuri armung si chesong bo halaso arni pen ke. Lasi Karbi Anglong atok ano arat do-an aphan ta atok ano pensi vanglo, ha border atok atok pen amonit atum vanglo, chetolo, ning chepathelo, ladak akhei pensi non kachingvailo, akhei pensi lam ta chepachoi ponlo, akhei pensi lam ta pupo ho chipinkhat ponlo pusi kevangjilang arni koson kopisi keklem ma ke lake nelitum ke party ta chepang thekthe, song chepang thekthe, netum ke Karbi si chepang thek. Nangkur kopilo, nangkhei kopilo, halaso khei si chepang thek pusi Karbi akur, Karbi pusi chepang theklo, la Karbi kachepang thek pensi pini atok atok pen ta itum chepathe pen, itum song chepang thekthe pen, party dhorom chepang thekthe pensi Karbi nangchetokpaklo, lapensi itum isi abangke chipinkhat longlo, kevangjilang arni chingki chethan pen jongsi plengple te Karbi Anglong ke isi angdeng abang ahir dosak isi kaprek atomon si japonpo lasi. Halaso arni si rat amei pi ta thapo laso arni si. Komantu si kachingkiji ma, kachingki pen kopi ma, rat ahongjai si, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen kopi alam rai si kedeng ma. Kopisi keklem kedam ponji ma, halaso abangke jasemet pet abangke rat ahongjai si paklangpo, lake nelitum ke bang sirkep atum ke ahemphu kali puta laso aphrang thanbomlo, an hemphu ta kali, keja abang ta kali puta thanbomlo, lasi kopima alamthe kelong ke rat among angbong si dopo, rat jongsi chesong nanglang lapen ning samselang mane chesongpo, ta rat jongsi to choklo laso esek abangke sangthu chet nang, apor pichet nang, pulote hala abang ta rat aning kehang ateng pensi hala abang ta dengponpo lalo. Lasi halaso abangke Karbi Anglong arat aphan abang komantu si rat amei pi kedoji ma hala abangke arnisi aphrang si pachinipo, lalo pu halaso arni abangke Karbi si kachepharpo, Karbi arani si manpo, Karbi khei kachingki pen khei alam rai si halaso arni abang dengponpo. Kevang abangke nani law and order pen pini protocol dokok pusi kasiksak dokok pusi arnisi pen nangthanlo si choklo to. Tame hadak rat havar arat angbong si kachingki than alam rai dengpo lapen kopima chekroi chekroi kreta laso havar asongja rong asar pen recho pen chenglok rat asuri armung arat angbong vangsi daksi alam abang jaipo, rat chekroi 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 kreta laso arni pensi kachesong abang prung kuthupo, pini bang sirkep tahai kevangjilang bang suri armung si choche junje kachesong dokok tahailo. Lapen আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে আজি মই কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যনিৰ্বাহক জিতু ফুকনে আজি আমি ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছোঁহি। আজি যিখন সংগ্ৰাম চলাই আছে, আজি 12 দিন অতিক্ৰম কৰিছে। লিপচন ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত যিখন হাংগাৰ ষ্ট্ৰাইক হৈ আছে, অনশন কাৰ্যসূচী, তাত আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে পূৰ্ণ সমৰ্থন আগবঢ়াইছোঁ। আৰু আমি বোকাজানৰ পৰা আজি আহি ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে PGR, VGR যি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা যি বহিৰাগত লোকসকলক যি এভিকশ্যন কৰিবৰ বাবে আজি দাবী নহয়, বহু বছৰ ধৰি এইটো দাবী উত্থাপন কৰি আহিছিলে। এই দাবী উত্থাপন কৰি অহাৰ লগতে গণ আন্দোলনো কৰিছে, গণতান্ত্ৰিকভাৱে আন্দোলনখন চলাই নিছে। এই গণ আন্দোলনতো আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে আমি নিজেও জড়িত হৈছোঁ সেই আন্দোলনখনত। সেই সময়তো বহুতো আন্দোলনখনত আৰক্ষী বাহিনীৰ দ্বাৰা নিৰ্যাতন হ'বলগীয়া হৈছে, আহত হ'বলগীয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱৰ লগতে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মালৈ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে এটা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে তেওঁ যি জাতি মাটি ভেটিৰ কথা কৈছিলে, যি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা কৈছিলে, অতি শীঘ্ৰে যদি খিলঞ্জীয়াৰ অস্তিত্বৰ কথা তেওঁ চিন্তা কৰে, তেতিয়াহ'লে PGR, VGR পৰা অতি শীঘ্ৰে বহিৰাগত লোকসকলক এভিকশ্যন কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে। আৰু আমি এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ যে চৰকাৰখনে যি এভিকশ্যন চলাই আছে যি গোটেই অসমতে, তেতিয়া যদি অসমত যদি গোটেই এভিকশ্যন চলাব পাৰে এটা ধৰ্মক লৈ পেলাই, তেতিয়াহ'লে ইয়াত যিটো জাতি মাটি ভেটি কৈ আছে, ইয়াত PGR, VGR কিয় এভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে? আমি কোনো ধৰ্মভিত্তিক কথা ক'ব বিচৰা নাই। যোনে অসমৰ খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ভূমি অবৈধভাৱে দখল কৰি থৈছে, আৰু বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলংখন হৈছে six schedule area, six ষষ্ঠ অনুসূচিত এখন জিলা, যি চৰকাৰৰ সংবিধানৰ মতে দি থৈছে ভাৰতবৰ্ষৰ। কিন্তু তাত যদি তেওঁলোকে বহিৰাগত লোকসকলে আহি যদি জোৰ জবস্তি যদি তেওঁলোকে বহি থাকে, তেওঁলোকে যদি জানি শুনিও যদি এই আইনখন যে আইন সংবিধানত দিয়া আছে, তেওঁ স্বত্বেও তেওঁলোকে যদি নেমানে, তেতিয়াহ'লে ইয়াতকৈ আমি খিলঞ্জীয়া মানুহে যদি আন্দোলন কৰিবলগীয়াটোৱে আজিৰ দিনত আমাৰ বাবে দুৰ্ভাগ্যজনক বিষয়। আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে খিলঞ্জীয়া মানুহে যিকোনো ক্ষেত্ৰত আন্দোলন নকৰিলে অসমত আজি একো পাবলৈ নোহোৱা হৈছে। সেইকাৰণে মই অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক বিশেষকৈ আজি সংগ্ৰামথলীৰ পৰা আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ অসমৰ এটা জাতীয়, বৃহৎ জাতীয় ছাত্ৰ সংগঠন হিচাপে, আৰু মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং দেৱকো আমি ক'ব বিচাৰিছে অতি শীঘ্ৰে PGR, VGR পৰা তেওঁলোকক এভিকশ্যন কৰি তেওঁলোকৰ য'ত আছে, তেওঁলোকে য'ৰ পৰা আহিছে, তালৈকে তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰিবলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ।